Tun bu kane tauvin. Atui te ngei na hi. Chi kaikong len te hi, prawns. Chi prawn hi, prawns hilou pi, prawn hi chu. Kaikong len te, anu, kaikong tabang hi len ham mo. Kaikong len te hi ta na hi. Atui te ngei in ahi. Chi hi iron ba hi. Chi hi iron ba hi ni, eiho Kuki te pao a sei ding in mal chame. Chi hi jongha mal chame. Jongha mal chame. Abon cha ken tui ta kane diu ahi ta na ahi. Chi vohsa. Nok mo na sa pi hi bin hi. Thinglhang voh hi. Vohsa hi ta na hi. Thinglhang voh hi. Chi hi metam. Aban le metam. Metam chi, metam chi, metam. Metam. Chi dal. Special dal. Custom officer. Tunia an kane nau hi Pu Lenpu. Amui Lupeng kiti hi lou pi Hangmi. Pu Lenpu Hangmi te in ahi in, ajinu jong aphal in. Ajinu kona so to ho. Piong. Hau te huna. To kin phung na chang kha khe na. Hingnu. Aji. Kei sanga chapang ni jo ji. Ai la. 39 plus kai ta kichim. 39 running kati na. Pa hi bu kane diu hitan, mipi te ho jouse. Bu vang. Tui ta kane diu, nei duchat pi te hi uvin e ti avela kan phone kara ai ta na hi. Bye bye. Akipat sang va han hai chu. Mite ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Tuni nilhah hi, keiho hin la cover theilou hijeh a chu live a hi Pu Benny tribute na dinga ama lasah ho hi li ham nga ham kansah diu hin, chulai la apatna pen a kansah diu hi keima direction na tah, Vangkhojol kiti Paul Haokip le Nanao Kipgen in Chajang Vangkho a natho nunlui ngailou aumlou e tina. A title chu le Vangkhojol ahin. Tuni nilhah hi cameraman hi Pu Manglun ahin. Chala hin sa ding hi in neipa ahin. Myself kei hi nei hetauvin. Aban teng le Lhungdim Ayapuri le ahin. Aban le Mumbai KSO President Pu ahin. Aban le kanao Lunminlin, keiho sese hin tua hi Pu Benny la hi cover kiti jong le la kaliu diu hin na, violation ding tan. Pu Benny geldohna hi la hi kansah diu, chuteng le kei vlog a kan upload diu ahi. Tun ana pan tau hite Vangkhojol. Petan ne. Nunlui ngailou aumlou e. Neosen khankho ngailou aumlou. Nunlui gel a lunghel lou aumlou. Sennau bang nui la, jan khu sot in mai mi ka sim thei lou. Ka dong kin jong in nge le. Jing kong vang e, lungsuang bang kiho, ka lungdei nu. Gam vang a, ken nang na pul ka lou e. Vachel Thankho, hol na hi e, hing nga lai o, hun tong nou khat be, kei jong genthei tua in, na pu lou hi, hai bang a la, ing e, dong bang tua ding e. Vang kho jo, ngai ing ka lai le na, ka hei na, a hing ga do jing o. Kum kho khen song in lai hung leng vang, a koi in kin nang in kong vang e, lungsuang bang kiho ka lungdei nu. Gam vang a, kin nang na pul ka lou e. Vang kho jo, ngai ing ka ngai le na, ka hei na, a hing ga do jing o. Kum kho khen song in lai hung leng vang, a koi in kin nang in kong vang e, lungsuang bang kiho lungdei nu. Gam vang a, kin nang na pul ka lou e. Gam vang a, kin nang na pul ka lou e. Sopi hin kap kit tapoi. Tah chun Vangkhojol kiti Pu Benny sah. Kei vang chu lasa them kahi pon, hijongle Pu Benny ngailutna jal a i sopiu in jong introduce kabol ho cheng sese toh in i sah u hin. Lungset umtah, lunghel umtah chu hilai stage a hi, hiche touna mama same sofa hi Pu Benny Khongsai chuteng le Michael Luncha hi Mumbai KSO ten Chavang Kut ana man uva chu hilai mun a hi ana lhung uva. Same sofa hi Pu Benny in la ana sahna mun ahi jeh chu amun tah hi kihon nung, mipite het dinga kan bol nom in Pu Benny, Pu Michael Luncha hiche touna hi ana tou in tun i vet le lunghel um lheh jeng in, ala sah khompi chu kei vang kan jao pon jeh chu in neipu ahin, chuteng le let lhung ding. Adang ho vang ka jao pouvin. KSO president pa hi ana jao nai pon na jeh chu. Hiche a pet pet a Michael Luncha ahilou le Benny Khongsai toh la ana sa khom chu kasei ma bang in neipu toh let lhung ding. Guitar peh pa ama teni toh hin hilai sofa same place, same location a hi la ana sah jing hin. In neipu ti chuan a min sei Lenpu Lupheng. In neipu hi Lenpu Lupheng ahin na. Pu Lenpu Lupheng ahin. Pu Lenpu Lupheng toh let lhung ding hin. Hilai mun a hi Pu Michael Luncha toh, aban le Pu Benny Khongsai toh hi, hilai hi la ana sah khom hi a chu. Tah hi achom beh khat, la khat kan sah kit diu hi, mipi ten in ngaipi kit bou ngai hi jong le. Damna sunga dia ka lungset u. Nangma jing na sita na ti. Mo le lang i nei kan jong le. Ning ya lo jing i kin tu. Nang la jing a chi ta ding. La sa them vang kahi pon, ken vang la kasa thei pon. Pu Benny hilai muna ana touna jeh a chu keihon jong hin ala hi, ken jong director course kachai phat a hi Manipur kahung kile ding hitan jeh a chu a umkhompi ho, KSO lamkai ho hihen lang, in neipa hijongle chujeh a chu ala hi kahin sah diu hin tua hin kakithem suh lai tah u pen hi, Chavang Ahsi la hin Chavang Ahsi kahin sah kit diu ahi.